con la pierna rota en un pozo. Sobreviví porque un ser de otro lugar cantaba cada noche. ¿Te atreverías a imaginar un grito ahogado que se pierde en la oscuridad mientras el pulso late con furia en tu pierna rota y sabes, con aterradora certeza, que nadie vendrá a rescatarte? Caí de bruces en el pozo sin previo aviso, como si el suelo se abriera bajo mis pies y me tragara en un suspiro de aire enrarecido. El crujido seco de mi tibia atravesada por una piedra filosa retumbó en mis oídos como un cañonazo, y el estallido de dolor se propagó por cada fibra de mi cuerpo. El pozo, un pozo abandonado entre maleza y rocas, se convirtió en una boca oscura de 10 metros de profundidad. Al llegar al fondo, el mundo entero volvió a girar en un parpadeo de estrellas y sombras. Me incorporé a trompicones, apoyado en las palmas húmedas de mis manos y en unos brazos que temblaban de adrenalina. El frío caló en mis huesos, la humedad de la tierra filtrada por siglos se adhería a la piel y me helaba el sudor. Intenté poner el pie derecho en el suelo desigual del fondo. Fue un error. Un cuchillo lacerante vino desde la rodilla hasta el tobillo y un gemido ahogado escapó de mi garganta. La pierna se dio como un tallo quebrado y me desplomé de nuevo, con la respiración entrecortada y la máscara de pánico cubriendo mis facciones. El silencio me envolvió con una presión abrumadora, ni un pájaro, ni una brisna de viento, ni el murmullo lejano de un arroyo. Solo el eco de mi propio aliento retumbando contra las paredes de roca. Cada inspiración bajaba por mi cuerpo como un cuchillo de hielo, y cada exhalación salía con un hilo de desesperación. Me tocó la rodilla con mano temblorosa. Sentí el calor pegajoso de la sangre que ya formaba un charco oscuro a mi alrededor. El pozo se convirtió en una piscina sin salida, un ataúd subterráneo donde el horizonte era solo un punto diminuto de cielo pisoteado por ramas secas. Intenté gritar pidiendo ayuda, pero mi voz se ahogó en un sollozo torpe y seco. La garganta me ardía de sed y miedo. Cerré los ojos, disimulando las lágrimas que querían brotar. Fue entonces cuando escuché, lejos pero claro, un murmullo que se elevaba desde la misma oscuridad, un canto. Al principio, creí que mi mente jugaba trucos. La mezcla de dolor y la soledad extrema puede engañar los sentidos. Pero el canto persistió, flotando en el aire húmedo como un hilo dorado de esperanza. Era una voz suave, femenina o masculina, imposible de distinguir su género, que entonaba una melodía pausada, como una nana o un cántico antiguo. Abrí los párpados con esfuerzo y alcé la cabeza hacia la pequeña apertura del pozo. La luz del atardecer se filtraba en un haz quebrado, iluminando por un instante partículas de polvo suspendidas en el aire. El canto resonó en las paredes rugosas, rebotando con pliegues místicos. Jamás antes había escuchado algo tan fascinante y aterrador a la vez. No había instrumento alguno, solo esa voz solitaria que llenaba de música aquel confinamiento. El dolor agudo en mi pierna se volvió un murmullo débil frente a la fuerza de aquel canto. Cada nota, cada susurro, distendía el nudo de la desesperación y me recordaba que, aunque la carne sangrara, aún era posible aferrarse a la vida. En medio de la agonía, asentí para mí mismo, como jurando no rendirme. Si ese canto existe, si algo me acompaña cada noche con esa melodía, encontraré fuerzas para resistir hasta que alguien me encuentre. Así comenzó mi confinamiento al fondo del pozo, prisionero de mi propia fractura, condenado a la soledad bajo tierra, con el eco de un canto misterioso como única compañía. Aquella primera noche, mientras la oscuridad se espesaba y mis párpados caían de cansancio, supe que mi supervivencia no dependería solamente de mis recursos físicos, sino de aquella presencia intangible que, cada anochecer, alzaba su voz para recordarme que aún tenía un motivo para aferrarme a la vida. Me llamo Elena Cruz, tengo 32 años y trabajo como técnica en restauración de muros históricos en un pequeño pueblo de la Sierra Central de México. La mayoría de mis días los paso escalando andamios para limpiar piedras centenarias, recomponer morteros de cal y preservar fachadas que resisten al tiempo. Llevo más de una década dedicándome a esto, heredando la pasión de mi abuelo, quien me enseñó a amar la piedra viva y a respetar cada grieta como si fuera un testigo mudo de la historia. Aquel día, el cielo estaba despejado y el sol, en su cenit de octubre, iluminaba la cantera abandonada donde habíamos acudido para extraer bloques de cantera rosa, un material milenario usado en las construcciones coloniales de la región. El equipo era pequeño, 3 operarios, un albañil especializado y yo como supervisora de corte y extracción. Habíamos traído una motobomba para drenar un estanque natural,
herramientas manuales y cascos con linterna frontal. Todo estaba listo para realizar un corte preciso en la pared rocosa y luego trasladar los bloques a una plataforma improvisada. El pozo en cuestión era un hueco natural, de unos 10 metros de profundidad y anchura irregular, formado por el colapso de una galería minera siglos atrás. Durante años, el agua de lluvia y el deshielo de la sierra habían llenado el fondo, convirtiéndolo en un estanque fangoso. El albañil encargado de la bomba, Miguel, se ofreció a descender con un equipo de mangueras hasta el piso inferior para conectar la motobomba. Yo me quedé cerca del borde, supervisando las maniobras y ajustando las correas de seguridad de los operarios. Con las linternas enfocadas hacia el abismo, vimos como Miguel descendía lentamente por una escalera metálica anclada a la pared de piedra. A unos 8 metros, la motobomba empezó a chillar y el pozo comenzó a drenarse con un murmullo de agua turbia. Yo me asomé para revisar la presión del flujo y, en ese instante, las laderas del pozo, cubiertas de líquenes y raíces colgantes, refulgieron bajo la luz del sol directo. Era un espectáculo de tonos ocres y verdes, un paraje casi romántico, ajeno a la precariedad de nuestras tareas. Mientras anotaba los niveles de agua en la libreta impermeable, escuché un crujido ligero. Una roca suelta se había desprendido de la parte superior, arrastrando un puñado de tierra y piedrecillas. Al girar la cabeza, vi cómo la grieta se agrandaba y un bloque de unos 30 kilos comenzaba a deslizarse hacia nosotros con un estruendo sordo. Alcé la voz para dar la alarma, pero Miguel, concentrado en la bomba, no la escuchó. El bloque cayó en diagonal, trazó un arco por la pared y, antes de que yo pudiera reaccionar, impactó en el borde de la escalera. La onda de choque me lanzó hacia atrás. Di un paso en falso, el casco chocó contra la roca y perdí el equilibrio. En un parpadeo, la escalera metálica comenzó a sacudirse. Las tablas hicieron crujir los tornillos y noté como mis pies cedían sobre la base inestable. Todo sucedió tan rápido que la razón no tuvo tiempo de insertarse en el caos. La escalera se desprendió y yo, agarrada al pasamanos, caí en el vacío con el tronco girado y la pierna derecha extendida. El descenso fue un segundo eterno. Sentí la gravedad zarandeando mi cuerpo, la vibración de mis huesos al chocar contra las salientes de roca y la temida fractura, un crujido seco, tan claro como un disparo en la noche. El golpe me derrumbó el aliento y, aún conscientemente, comprobé que mi pierna estaba en una posición imposible, el muslo inclinado en un ángulo de vergüenza, la tibia extraviada de su eje natural. Caí pesadamente en un charco semilleno, mezclando agua con arcilla, y un dolor punzante me atravesó de rodilla a tobillo. La oscuridad del pozo, apenas perforada por un puñado de rayos de sol y la luz mortecina de las linternas, se me cerró como un ataúd. Mientras el mundo giraba, supe en mi pecho que estaba sola allí abajo. Los demás habían retrocedido, pensando que había escapado. El murmullo lejano del motor era un eco del mundo de arriba, una promesa de auxilio que, en ese instante, sonó tan escasa como el eco de mis propios gritos ahogados. Aún así, el canto no se había manifestado. Mis ojos, nublados por el dolor y el sudor, buscaban la memoria de aquel susurro que más tarde me salvaría. Pero en la presentación, mi vida en restauración, el accidente y el pozo traicionero, aún no sabía que mi rescate no vendría solo de la mano humana, sino de una presencia misteriosa que cantaría cada noche para sostenerme. El impacto resonó en mi mente antes que en mi cuerpo. Sentí un estruendo fugaz, como si un cañón hubiese detonado bajo mis pies, y luego el mundo se abrió en un torbellino de oscuridad y dolor. El agua fangosa del fondo del pozo saltó en todas direcciones. Gotas espesas se me pegaron en el rostro y el casco mientras rodaba entre charcos y fragmentos de roca. Mi respiración se convirtió en jadeos agónicos. Cada inhalación exigía un sacrificio de voluntad y cada exhalación traía un gemido de agonía. Quise gritar, pero la voz se me quebró en la garganta cuando noté el costado del muslo izquierdo ardiendo en un infierno abrasador. Mis manos se dirigieron instintivamente a la pierna, palpando sin cuidado ni destreza la zona de la fractura. Al tacto, la piel cedió con un crujido mortal. La tibia y el peroné habían cedido al golpe, clavándose de forma antinatural bajo la carne. Noté el bajón abrupto de la sangre en la pierna, el calor gregario que brotaba y humedecía mis dedos. La verdad me golpeó tan fuerte como la roca. Estaba sola, atrapada en el pozo con la pierna inutilizada y un dolor que ardía en oleadas interminables. Miré hacia arriba. Un tubo de excitación de luz mezclada con polen y polvo formaba un cono diminuto.
La boca del pozo se perdía a 20 metros de altura, un círculo de cielo tan lejano que parecía un lienzo irrelevante para mi sufrimiento. Intenté mover la pierna, mover cualquier parte de mi cuerpo que no gritara con fuego. Un estremecimiento recorrió mi columna y un gemido ronco escapó de mis labios. Sentada contra la pared curva de roca, escarbé un poco en la mochila impermeable que llevaba colgada del hombro, una linterna de reserva, una botella de agua y una manta térmica. Mis manos temblaban a tal grado que no pude extraer la linterna. El frasco de agua quedó lejos, arrancado por la caída. El frío del pozo me envolvía como un sudario y el sudor mezclado con sangre me corría por la nuca. Cada latido de mi corazón retumbaba en los oídos, amplificado por el eco rocoso. El dolor estaba en todas partes. En la rodilla retorcida, en la cadera golpeada contra un saliente, en el casco que ahora parecía una prisión fría. Los músculos de mi muslo se contrajeron con espasmos involuntarios, y la piel de mis brazos se erizó bajo la humedad. Intenté calmar esa contracción presionando con la mano sobre el muslo, pero la piel cedió con un siseo de líquido que no era solo agua. Allí, en aquel minuto desconocido bajo tierra, entendí que la herida misma era un enemigo vivo, pulsaba y clamaba con cada segundo que pasaba. Con un esfuerzo supremo, me arrastré a un par de palmos hacia un saliente más ancho de la pared. Cada centímetro me demandó una victoria sobre el dolor. Me acomodé recostada, sentí como mis piernas se colapsaban y mis brazos temblaban al no hallar descanso. Cerré los ojos para escapar un instante de la luz de la linterna que finalmente prendí. La débil bombilla amarilla reveló la textura de la piedra, los líquenes húmedos y el pozo que me engullía. El eco de mi propia respiración se convirtió en un lamento rítmico. Pensé en mi abuelo y sus enseñanzas. La piedra resiste el tiempo, el hombre debe resistir el dolor. Traté de repetir la frase en un murmullo, pero la voz se ahogó en mi pataleo interno. El cansancio me venció y me permití derramar lágrimas, esas que no brotan por tristeza sino por el peso físico del sufrimiento. Cada lágrima recorrió la mejilla y se perdió en la oscuridad del barro. La sed llegó con furia. Recordé el agua que había dejado atrás, goteando en la mochila. Mi boca estaba tan seca que la lengua se pegaba al paladar. Con la linterna entre los dientes, alcanzó a tirar la mochila un par de centímetros, pero el temblor de mis brazos no me permitió abrirla. La bebida parecía tan lejana como el cielo. Y en ese momento, cuando la desesperación asomó con sus zarpas heladas, el canto volvió a deslizarse por la piedra. Al principio, un murmullo profundo, como un aliento ajeno. Luego, un trino suave, sostenido, en una cadencia pausada. Reconocí un fragmento de mi infancia, la nana que mi madre me cantaba antes de dormirme. Aquellas mismas notas, ahora distorsionadas por el eco del pozo, se elevaron como un salmo que rompía el silencio de la soledad. El dolor siguió, implacable, pero el canto me envolvió en una capa de consuelo. Cada nota desdibujó el filo del sufrimiento, y mi mente, aunque exhausta, logró aferrarse a esa melodía. Comprendí que, mientras siguiera ese canto en la noche, tendría un motivo para resistir, no ser víctima de la oscuridad total. Con un hilo de voz susurré, «Sigue», y la melodía respondió como un eco amable. La linterna oscilaba en mis manos, y con cada parpadeo el pozo parecía contraerse y expandirse como un pulmón de roca viva. La luz amarillenta apenas penetraba la penumbra. Más allá de 1 metro todo era tiniebla sólida, interrumpida solo por el haz que yo mismo proyectaba contra la pared de piedra húmeda. El eco de mi respiración, las gotas que caían en el agua fangosa y el canto distante conformaban una banda sonora fantasmal. Me incorporé lentamente, guiado por la luz parpadeante. La cabeza me daba vueltas. El mareo, combinado con el dolor, me hizo tambalear. Di unos pasos en círculo, buscando un asiento natural. Encontré una plataforma rocosa irregular, a medio metro del charco central. Con cautela moví la pierna rota encima, sintiendo un dolor punzante cada vez que la tela del pantalón rozaba la piel expuesta. La sangre coagulada formaba costras que se deshacían si lo frotaba con suavidad, dejando un rastro oscuro que se expandía bajo mis muslos. El calor de mi cuerpo contrastaba con el frío de la piedra. En la punta de mis dedos percibí el vaho de la humedad, y un escalofrío se clavó en la columna. Intenté encender el teléfono para usar la linterna del display, pero la pantalla retina no respondió. Sin señal y con la batería al límite,
Los pocos intentos drenaron los últimos amperios guardados. Mi salvavidas tecnológico se había convertido en una losa inútil. El silencio se apoderó del ambiente con una densidad casi física. Cada gota de agua, rodando desde una filtración invisible, produjo un chasquido seco al caer en el estanque. Cada uno de esos chasquidos me hizo recordar el paso del tiempo, como un metrónomo forzado que marcaba segundos de agonía. Temí que el cuerpo se diera al frío y al agotamiento. No sabía si habían pasado minutos o horas desde la caída. El pozo no tenía sombras que me indicaran el avance del día ni cicatrices de luna en sus paredes. Mis pensamientos se deslizaron hacia el temor más primario, la soledad absoluta. Si la moral desfallece, no hay medicina que lo repare. Comencé a recitar en voz baja poemas que mi abuelo me había enseñado, versos populares de resistencia, letanías de campo que hablan del valor del corazón ante la adversidad. La voz reverberó en la cueva subterránea, y por un instante creí que mi mente fabricaba ecos para no sucumbir al silencio. El canto, entonces, irrumpió de nuevo. Esa voz suave, cálida, quebró la soledad con una nana imperfecta, un compás que parecía flotar en el aire húmedo. Una melodía como de arpa antigua, lenta y vacilante, pero cargada de ternura. El eco rebotó en la bóveda y me envolvió. Cerré los ojos, dejé que el dolor se deslizara a un segundo plano y me concentré en cada nota. Fue la primera vez que me sentí acompañado, no importaba si esa voz existía realmente o si nacía de mi mente. Su presencia restableció mi ánimo. Intenté responderle con un susurro, pero mi garganta seca solo emitió un hilo ahogado. Me incliné hacia adelante para que mi aliento se mezclara con el canto. Cada sílaba, cada vibración parecía deslizarse por mi piel, como un bálsamo cálido que contrarrestaba el frío. Me aferré a esa nana con la misma fuerza con la que sostenía mi cuerpo maltrecho. El pozo dejó de ser un ataúd y se convirtió en un santuario efímero donde el aire tenía música. Esa voz cantarina se convirtió en mi reloj, marcaba el fin de la noche, el inicio del día y el ciclo de esperanza y desasosiego. Comprendí que mi supervivencia dependería de dos fuerzas, la resistencia física para no ceder al dolor y la capacidad de aferrarme a ese eco misterioso que me recordaba que aún estaba vivo. En la penumbra alcé la linterna hacia la bóveda y murmuré, gracias. Y el canto bajó en un suspiro, como un arrullo maternal, prometiendo volver al caer la próxima noche. El silencio se volvió tan denso que mi propio latido retumbaba dentro del casco del pozo. Cada gota que caía en el agua fangosa me hacía saltar como si alguien golpease un tambor con un grosor de metal, rebote tras rebote. El frío había calado mis huesos y el cuerpo, exhausto, era un amasijo de dolor. Intenté cerrar los ojos para olvidar la humedad y el miedo, pero entonces lo escuché, un sonido casi imperceptible al principio, como un susurro de viento entre hojas secas. Abrí los ojos con sobresalto y encendí la linterna, apuntando el haz de luz hacia las paredes. Todo se veía igual, grietas llenas de líquenes, raíces colgantes y un charco de barro donde había caído mi pie roto. No había nadie. El silencio volvió a clausurarse, solo interrumpido por mis propios jadeos. Y sin embargo, el murmullo persistió, ahora claro y definido. Era la voz de alguien cantando. La primera frase de la melodía brotó como un arrullo, asterisco duérmete, mi niño, que el viento te arrulla, asterisco. La voz, dulce y melancólica, resonó contra la piedra húmeda con un eco etéreo. No era un canto fuerte ni estridente, sino una nana cargada de ternura. Cada sílaba se mecía con la cadencia de una marea suave. El sonido parecía proceder de la misma roca, como si una grieta secreta contuviera un corazón capaz de cantar. Mi mente, agotada, vaciló entre el asombro y la incredulidad. Intenté girar la linterna en busca del emisor, recorriendo cada pared con el tirón brusco de mis brazos. Pero no hallé resquicio ni fisura que acomodara a un cantor humano. El haz de luz describía círculos en penumbras que parecían absorber la claridad, devolviéndola transformada en sombras inquietantes. La voz prosiguió, quebrando la noche con su consuelo musical, asterisco duerme ya, mi amor, que la luna vigila tus sueños, asterisco. El pecho me vibró con la emoción. Nunca había escuchado nada tan puramente calmante en mi vida. Aquel canto en medio de la soledad más absoluta actuó como un bálsamo para las primeras grietas de mi desesperación. Sentí las lágrimas bien en los ojos, no por el dolor de la pierna,
sino por la misericordia de esas notas que parecían mecer mi ánimo. Al dejar caer la linterna, la voz se hizo aún más cercana, como si un ser invisible se asomase por encima de mi hombro. Susurró: no temas las sombras, yo estaré aquí cada noche, la promesa. Susurraba en arpegios delicados, dibujó un puente entre mi mente y lo desconocido. Por un instante, quise creer que era mi propia voz imaginada, un recurso mental para sobrevivir. Busqué en mi pecho esa idea escéptica, pero el murmullo interior, sigue escuchando me traicionó con su urgencia. Entonces entendí que había un extraño vínculo entre mi vida y aquel canto de otro mundo. La melodía se volvió más compleja. Añadieron coros lejanos, como un contrapunto suave que respondía al canto inicial. Un segundo verso brotó en la penumbra. Aunque el pozo me encierre, mi canto será tu faro. La palabra faro explotó en mi mente con fuerza simbólica. Pensé en mi abuelo contándome historias de marineros guiados por luces en la bruma. Ahora, en mi pozo, esa voz se alzaba como un faro invisible que me indicaba el rumbo de la esperanza. Cada nota iluminaba un fragmento de la oscuridad emocional que me cubría, trayendo la certeza de que no estaba condenada a la soledad eterna. Mis manos, aún temblorosas, se aferraron a la pared de roca para no ceder al impulso de llorar abiertamente. La pierna me ardía con una intensidad primitiva. Sin embargo, la melodía amortiguaba el dolor, amortiguándolo con la suavidad de un abrazo sonoro. Era un canto de aliento, de compañía, de promesa eterna. Pasaron minutos que parecieron horas. La voz se desvanecía y volvía, danzando entre tonos más altos y susurros graves, como si jugase con la acústica natural del pozo. Cuando interpretó el último verso de la ronda, pronto vendrán manos amigas, pero mientras tanto, yo cantaré, el silencio se instaló de nuevo, pesado, profundo. El eco murió en las fisuras y mi linterna parpadeó una última vez antes de apagarse por la batería agotada. Mi corazón retumbó en mis oídos, el miedo volvió con el vacío del silencio recién creado. Sin embargo, el sabor de aquel canto perduró en mis sentidos, una semilla de fe plantada en el humus de mi agonía. Sentada de nuevo contra la pared, guardé la linterna junto a la mochila y apoyé la cabeza en la piedra fría. Lo que fuera aquel ser de otro lugar que había cantado, había depositado en mí un mandato vital. Resiste cada noche Y esa primera aparición de los cantos se convirtió en la tabla de salvación más sólida que tenía. Una promesa de compañía en la soledad del pozo, un faro sonoro que, noche tras noche, repicaría para mantenerme con vida hasta el rescate. La noche se avenzó dentro del pozo como una neblina viva. La linterna de mano, ya sin batería, había quedado silente en el suelo fangoso, y mi única luz provenía ahora de la abertura lejana, un círculo diminuto del que pendían estrellas de polvo iluminadas por la luna. El canto que había surgido como un susurro maternal volvió a brotar, pero esta vez con una densidad más inquietante y compleja, como si se tratara de múltiples voces superpuestas, un coro imposible de identidades desconocidas. Me incorporé con esfuerzo, rodé sobre la espalda y detuve el resuello para afinar la escucha. El eco rebotaba en las paredes del pozo con un desfase sutil, produciendo un retardo de décimas de segundo entre el sonido original y su réplica, como si la cueva hablara a otro ritmo. Aquello confería a la melodía un carácter hipnótico, un vaivén entre lo real y lo onírico. Las notas ascendían y descendían, tangentes al miedo y al consuelo al mismo tiempo. El repertorio de la voz no humana pasó de la nana a un fragmento de himnos sin palabras, acordes largos, sostenidos, con un timbre grave que vibraba como una cuerda de violonchelo. Luego, la melodía giró hacia un fraseo más ágil, evocando sápiros danzantes en el monte, como si 1000 musas primigenias se turnaran para cantar en la penumbra. En ningún momento percibí respiración humana, era como si la roca misma respirase, exhalando esa música a intervalos impredecibles. Me arrastré con cuidado hacia la pared opuesta, palpando con las manos la textura de la piedra. Buscaba alguna cavidad, una grieta más ancha donde pudiese ocultarse un altavoz, un hilo, cualquier artificio. Pero mis palmas encontraron únicamente estrías, líquenes y raíces que se colaban entre fisuras. Nada que justificara un origen humano. Mi mente, famélica de explicación, empezó a barajar teorías descabelladas. ¿Un dispositivo olvidado por mineros siglos atrás?
¿Un canto espontáneo de bacterias fosilizadas? ¿Un eco paranormal? El dolor en la pierna rota palideció frente al misterio de aquella voz. Cada vez que los acordes se hacían más densos, mi cerebro reclamaba respuestas, pero solo hallaba más preguntas. Intenté imitar el canto, pronunciar algunas sílabas aproximadas, pero mi voz rasposa se disolvía en el silencio, sin eco ni rastro. Comprendí que aquel canto no era solo música, era un puente emocional, un contacto intangible entre mi soledad y el secreto de la piedra. La oscuridad cedió ante un nuevo fragmento de melodía, más suave y casi carcelario en su cadencia. Era una nana armónica en tempo largo, con una cadencia dulce que recordaba a cantos gregorianos. Cierro los ojos y la sentí como un arrullo que descendía hasta el fondo del pozo, acariciando mis heridas y colmando de esperanza los resquicios de mi voluntad. Las paredes pétreas se convirtieron en membranas sonoras. Notaba la vibración en la superficie de las manos. Al alcanzar el crescendo de ese nuevo tema, la voz moduló en un suave mensaje. Pude distinguir, entre la armonía, palabras sueltas. Asterisco vigila, despierta, resiste, asterisco. No era un lenguaje claro, pero emitía un matiz de urgencia. 3 verbos vitales, directos y precisos. Ese mensaje críptico era un mandato que se anidó en mi mente con fuerza de juramento. Comprendí que ese ser invisible no solo cantaba para entretenerme, sino para activarme, llamaba a mi conciencia y a mi valor para mantenerme vivo. El compás se ralentizó una vez más y el canto derivó en una secuencia de notas pulsantes, percutidas, como un lapido extra, ta-ta-a, ta-ta-a. Un patrón rítmico que resonaba en mis sienes y parecía sincronizarse con mis pulsaciones reales. El ta fuerte coincidía con el lapido principal y el ta con el eco menos intenso. Aquella percusión intangible generó en mí un sentimiento de compenetración con el suelo. En vez de sentirme prisionera, me sentí parte de la amalgama sonora, una célula más en el entramado del canto. Durante ese instante, imaginé a un ser colosal bajo la tierra, una entidad viva cuyas cuevas eran sus cámaras de resonancia. Visualicé raíces como cuerdas gigantes y minerales como instrumentos afinados por la presión del tiempo. Sentí que el canto era su forma de comunicación con el exterior, un diálogo milenario entre la tierra y quien osa perturbarla con su caída. Esa percepción, aunque onírica, me devolvió la certeza de que no estaba sola y de que la tierra misma me cuidaba. El coro final alcanzó un punto de disonancia suave, como si esas voces superpuestas resolvieran sus notas en un acorde perfecto. Luego, el canto se licó en susurros cada vez más tenues, modulando las frecuencias hasta desaparecer en un silencio poblado de resonancias muy bajas, casi imperceptibles. Aquello me tensó los sentidos. Cuando el eco se extinguió, todo volvió a su quietud, espesa e intimidante. En la penumbra, respiré hondo. Sentí las lágrimas deslizarse al recordar los verbos cantados y la cadencia rítmica. Con cada inspirar, inhalaba el frío de la roca. Con cada exhalar, despedía mis dudas. Sintonicé mi corazón con el eco residual, lapido, eco, lapido, eco. Y entendí que aquel ser misterioso me había otorgado las armas para resistir, un mensaje, un ritmo y una nana eterna. Me recosté de nuevo contra la pared, con la pierna en alto y el dolor amortiguado por la intensidad de la experiencia. Dejé que mis pensamientos flotaran en la penumbra. Si existía un desaliento tan profundo como estar atrapada en ese abismo, también existía un bálsamo más poderoso, esa voz no humana que cantaba cada noche, recordando que yo debía seguir, resistir y despertar con cada amanecer. El pozo había cobrado vida de noche, convirtiéndose en un reloj de agua y canto. Cada tarde, cuando la penumbra se deslizó por la abertura como un manto gris, yo me preparaba para recibir el canto del ser invisible. Había aprendido a calibrar el paso del tiempo por el ritmo de su voz. Las primeras notas anunciaban el alba, los acordes graves marcaban el ocaso y un último suspiro de melodía me indicaba que la oscuridad estaba en su cenit. La segunda noche, el dolor se intensificó en avalancha. Mi pierna, inflamada y expuesta, palpitaba con cada latido de mi corazón. El agua fangosa me cubría hasta la cintura, sumergiendo el vendaje casero que había improvisado con trozos de mi propia camiseta. Quise gritar, pero la voz me traicionó con un sollozo. Sin embargo, cuando el canto rompió el silencio con su nana conocida, «Duérmete, mi niño», una fuerza desconocida me impulsó a incorporarme. Con la pantorrilla apoyada en una saliente,
Agarré la botella de agua que milagrosamente había logrado izar conmigo y di un sorbo largo, dejando que el líquido pidio calmara el ardor de la garganta. Mientras la melodía seguía fluyendo, aprecié el milagro de mi propio instinto de supervivencia. La tercera noche, el canto llegó con variaciones. Incorporó un ritmo de tambor suave, como la marcha de un guerrero ancestral. Despertó en mí el pulso de la determinación. Aunque la oscuridad seguía siendo hostil, me aferré al retazo de tela sobre mi pierna y reforcé el vendaje con más tiras, usando la cuerda de mis botas para inmovilizar la fractura. Cada movimiento era un desafío monumental, el escozor de la herida, el cimbronazo del frío y la humedad, pero el retumbar de ese tambor rítmico resonaba en mis oídos como un mandato. Asterisco, asterisco, resiste. Asterisco, asterisco. La cuarta noche, el canto se transformó en un coral de voces que subían y bajaban en cascada. Aquella armonía polifónica fue tan intensa que sentí el eco vibrar en mi pecho, como un pulso extra que me recorría la espina dorsal. Bajo esa sinfonía subterránea, me sentí vigilada, como si un coro de ancestros me acariciara con su canto. En la penumbra, mi mente se desperezó de la ansiedad cruda y se concentró en cada nota, permitiendo que el dolor se deslizara a un segundo plano. A partir de la quinta noche, noté un patrón casi hipnótico. El canto comenzaba siempre cuando el cielo aleteaba hacia el azul más oscuro, cerca de la medianoche, y terminaba con un murmullo final cuando el primer rayo de luna se colaba por la boca del pozo. Comprendí que aquel ser medía las horas del mundo exterior y me ofrecía consuelo puntual. Anoté mentalmente la cadencia: 2 minutos de nana, 3 minutos de tambor, 1 minuto de coral y un suspiro final. Esa partitura se convirtió en mi brújula temporal. Dictaba cuando debía comer un poco de la barra energética que sobrevivía en mi mochila, cuando debía beber y cuando debía intentar descansar. En la sexta noche, el agua comenzó a filtrarse desde una grieta cercana, elevando mi nivel de agua un par de centímetros. El fango alrededor del vendaje creció y el frío laceró más mi piel. El canto, sin embargo, mantuvo su promesa. Elevó su volumen en la parte coral y prolongó el suspiro final para amortiguar mi desaliento. Me atreví a cantar, en un murmullo, una estrofa incompleta de la nana: «Duérmete, mi niño, que el río te mece», y sentí, en la respuesta, un eco de aprobación. Fue el primer diálogo abierto con lo desconocido, la primera señal de que no estaba sola. La séptima y octava noche fueron una mezcla de desgaste físico y fortaleza mental. Cada amanecer me encontraba más débil, con la fiebre acechando. Pero la melodía volvió fiel, trayendo un mensaje cifrado en sus notas: asterisco, asterisco, cree y resiste, asterisco, asterisco. Esas dos palabras, ocultas en la armonía, se depositaron en mi mente como un juramento sagrado. La recité en silencio mientras mantenía la pierna alzada y mantenía el vendaje intacto. Al noveno día, empezó a amanecer sin que el canto nocturno se manifestara. El silencio me heló la sangre, temí que el ser invisible se marchara para siempre, y con él, mi única tabla de salvación psíquica. Me agarré a mi camiseta, jadeando de miedo y dolor. Pero justo cuando la duda me rasgaba la garganta, apareció un débil murmullo, un solo de flauta etérea que precedió a la nana, anunciando que estaba de vuelta. La lección quedó clara: no importaba cuántas horas pasaran sin sonido, la promesa del canto se renovaría al caer la noche. Así, noche tras noche, el misterioso canto se convirtió en el metrónomo de mi resistencia. Cada variación de estilo, nana, tambor, coral, flauta, era un recordatorio de que mi supervivencia seguía siendo posible. Me enseñó a gestionar el tiempo, a racionar mis recursos y, sobre todo, a encontrar la fuerza en lo intangible. Mientras el mundo exterior giraba ajeno a mi drama subterráneo, un ser de otro lugar me cantaba cada noche, marcando el paso de mis días y alimentando mi voluntad de vivir hasta que, finalmente, alguien llegara para sacarme de aquel abismo. La fría madrugada en el pozo me encontró flotando en el agua helada hasta la cintura, con la pierna fracturada clavada en un ángulo antinatural. El canto nocturno, que durante días había sido mi bálsamo, se había desvanecido, dejándome solo con el eco de mis propios gemidos. El vendaje improvisado, hecho con trozos de mi camiseta y atado con la cuerda de mis botas, cedía por la humedad, y la sangre se filtraba en el barro, mezclándose con el fango viejo. Sabía que debía actuar con urgencia. Si el vendaje fallaba por completo, la hemorragia se volvería incontrolable y la hipotermia avanzaría sin freno.
Con esfuerzo sobrehumano, me alicé contra la pared encharcada y alcé la linterna muerta hacia la pequeña boca del pozo. Un hilo de luz de luna indicaba la dirección de la salida, un destino que parecía borroso con cada oleada de mareo. Cerré los ojos un instante y recordé las enseñanzas de mi abuelo. En la adversidad, tu ingenio es tu mejor herramienta. Movido por esa máxima, empecé a buscar a tientas cualquier recurso que pudiera servir de apoyo. Mis manos hallaron primero una raíz gruesa que colgaba de una grieta cercana, enredada en musgo verde oscuro. Tiré de ella con cuidado, sintiendo como la corteza se deshacía en fragmentos. Corté un trozo con mis uñas, unas astillas punzantes que arrancé de mi propia mochila, un destornillador multiusos que, milagrosamente, no se había perdido en la caída. Con la parte plana de la hoja, raspé la raíz hasta dejar un filamento fibroso, resistente como cuerda. Con ese filamento improvisado, reforcé mi vendaje, enrollé varias vueltas alrededor de la rodilla, asegurando los trozos de tela que sostenían los huesos expuestos. Cada vuelta provocaba un dolor intenso, como si la aguja se clavase de nuevo bajo la piel. Sin embargo, al tensar el filamento, noté que la fuga de sangre disminuía considerablemente. Inspiré hondo, dejando que el aire, frío e impregnado de humedad, llenara mis pulmones. Bien, me susurré, resiste. El siguiente desafío fue hidratarme. El agua fangosa, aunque nauseabunda, se había acumulado en un pozo menor cerca de la pared, formando un charco más profundo de medio metro. Al acercarme con cuidado, noté que contenía algas filamentosas y sedimentos de barro pesado. Busqué en mi mochila otra porción de tela y la empapé a modo de filtro rústico. Con ese primitivo colador absorbí 1 litro de agua y lo exprimí lentamente en mi boca, sintiendo como la sed cedía y mi garganta dejaba de arder. El frescor amortiguó la agonía momentáneamente, recordándome por qué había aprendido a valorar cada gota en situaciones extremas. Cada minuto contaba. El canto, aunque ausente, había marcado mi fuerza de voluntad, el filamento de raíz y el vendaje reforzado mi ingenio, el barro espesaba el aire, pero mi mente se mantenía clara. Fue entonces cuando decidí escalar un tramo mínimo de la pared. Si encontraba una saliente lo bastante ancha y firme, podría llegar a una rendija lo bastante baja para asirme y, tal vez, con un forcejeo, elevar mi cuerpo lo suficiente como para que alguien superior me encontrara. Busqué con las manos las irregularidades en la roca. Noté una protuberancia de unos 15 centímetros de ancho, medio metro por encima de mi cabeza. Era una repisa pequeña, cubierta de moho resbaladizo, pero firme. Tomé un puñado de barro seco y lo apliqué sobre el muslo sano para crear un punto de fricción, como si pintase un mosquete de grasa para mejorar el agarre. Luego, entre las raíces colgantes y los líquenes rasposos, introduje las puntas de mis dedos y me impulsé con un tirón brutal. El dolor me fulminó, pero mi mano derecha sostuvo con fuerza el saliente. Con la mano libre, palpé alrededor hasta dar con otra grieta, más angular, donde apoyé el pie desnudo, mi bota había quedado en el fondo del pozo. El lodo cubrió mi planta, pero logré asir un saliente menor para estabilizar la posición. Con un impulso supremo, levanté la rodilla vendada y apoyé el muslo en la repisa. Sentí un crujido de huesos y un relámpago de dolor, pero el colgajo de tela y filamento resistió. Me subí con cuidado hasta quedar semi-incorporado, con la espalda presionada contra la roca lisa y el pie izquierdo en un hueco de gracia mínima. En aquella postura, a 2 metros del fondo, mi pecho se hinchó de orgullo. Había convertido la pared en un aliado. Los salientes, la raíz filtrada y el barro como adhesivo primitivo me habían dado un punto de apoyo inesperado. Solo necesito un poco más, me repetí mientras la voz interna, esa que había recogido cada matiz del canto, resonó en mi mente. Asterisco, asterisco, no pierdas el pulso. Asterisco, asterisco. Siguiendo el impulso, alargué la mano izquierda hacia arriba y rocé el diámetro de la abertura. Los dedos llegaron a un borde rugoso de madera podrida, un fragmento de la escalera original. Aproveché la textura para asirme con ambas manos y, aún con la pierna rota, me empujé, haciendo palanca con el cuerpo, hasta elevarme lo suficiente como para estirar el torso y sentarme en la maderamen que colgaba precario. Mi corazón latía alocadamente, rebotando en mi pecho como campanas de alarma. Descansé un segundo, apoyando la cabeza contra la madera astillada y dejando que el cielo nocturno me inundase de luna.
El frescor de la altura, un par de metros extra, me secó el sudor y me recordó que estaba más cerca de la salida. Con la pierna aún sangrando y la facilidad expuesta, estiré la otra pierna y la coloqué en otro tramo de escalera. La madera crujió, desprendiendo virutas, pero resistió el peso. Con ambas piernas aseguradas y las manos sujetas, me incorporé por completo, quedando de pie en un tramo de escalera semiderruida. El vértigo me sacudió, pero me sujeté con uñas y dedos ensangrentados. Mis ojos se alzaron hasta la abertura final. La luz de las estrellas centelleaba, un puente lejano entre mi cautiverio y la libertad. Respiré profundo y sentí un estremecimiento de triunfo y fatiga. Había improvisado vendajes con raíces, filtrado agua con mi propia ropa y transformado la pared del pozo en un ascensor rudimentario. Mi fuerza física seguía mermada, pero mi ingenio y coraje habían abierto una posibilidad real de rescate. Con cada gota de sudor y sangre, había marcado mi determinación de no rendirme. Y aunque la soledad y el dolor seguían allí, mi voluntad se elevaba un poco más cerca de la boca del pozo, guiada por la promesa de un canto que, pronto, volvería a susurrarme. Asterisco, asterisco, está cerca, persiste. Asterisco, asterisco. Al alcanzar finalmente la boca del pozo, mis rodillas se vieron y me desplomé en posición sentada sobre la escalera de madera podrida. La fresca brisa nocturna me acarició el rostro, recordándome el aire libre después de tantos días de encierro. Observé el cielo estrellado con la sensación de haber escalado hasta el mismísimo umbral de la libertad. Sin embargo, mi corazón se encogió al comprender que aún estaba atrapada. La madera se extendía solo unos metros más y luego había un tramo final colapsado, un vaciado profundo que no me permitía continuar. Pasé las manos por el vello de mi antebrazo, sintiendo el temblor de mis dedos. La pierna, ahora elevada y vendada con filamentos de raíz y tela empapada, palpitaba con un dolor crudo que irradiaba hacia la cadera. Era un pulso implacable, un recordatorio del combate constante por mantener la circulación controlada y evitar que la herida se infectara. La luna me revelaba el contorno irregular del tramo faltante de escalera, un hueco de medio metro, demasiado ancho para saltar, demasiado profundo para descender sin riesgo. La desesperación, mi vieja enemiga, regresó con fuerza. Una opresión me agrandó el pecho y sentí un nudo en la garganta. Las sombras de la noche parecían afilarse en las grietas de la madera, y mi impulso de rendirme cobró un talante ensordecedor. Para que seguir luchando, susurraba el viento con un matiz burlón. Me aferré a la madera con ambas manos, las uñas clavándose en las astillas, mientras el alma vacilaba ante la perspectiva de una muerte tardía y solitaria. El silencio acompasado de la montaña contrastaba con la turbulencia interna de mi mente. Recordé el amanecer lejano, el color dorado de la cantera y las risas de mis compañeros. Recordé la chispa de curiosidad que me llevó a descender por aquel pozo, la pasión por la restauración que había heredado de mi abuelo. Pero ante la adversidad extrema, esas memorias parecían desvanecerse bajo el peso del dolor y la fatiga. Cerré los ojos, humedecidos de sudor salado y sangre seca, y dejé que la oscuridad interior me rodease. En ese abismo mental, sentí que mi espíritu se estrechaba como un hilo. Cada latido era un suspiro de miedo, la hipotermia amenazaba, la hemorragia nunca cedía por completo, y el canto misterioso llevaba 2 noches ausente. Sin aquella melodía, ya no tenía brújula emocional. Mis fuerzas, tanto físicas como mentales, flaquearon. Me imaginé dormida para siempre, envuelta en la penumbra, sin despertador que me cantara aliento. Fue entonces, en ese instante de rendición, cuando sucedió lo impensable. Un susurro llegó desde lo alto, tan claro y dulce que mi corazón se encogió de asombro. No era exactamente el canto de las primeras noches, sino una voz cercana, trazando una única frase: asterisco, asterisco, confía, permanece, asterisco, asterisco. Esa voz emergió como una caricia en medio del viento gélido. Era suave y firme al mismo tiempo, una invitación a no abandonar la lucha. Mis párpados, que se deslizaban hacia el sueño fatal, se abrieron con un sobresalto. A mi alrededor, las sombras cambiaron de forma, como si los contornos de la madera y la roca se alargaran para sostenerme. No había un coro completo, sino un murmullo cercano que retumbó en mi pecho y en mis huesos. Asterisco, asterisco, confía, permanece, asterisco, asterisco. Un torrente de alivio me atravesó. El canto fragmentado me devolvió la certeza de que no estaba sola.
la presencia invisible volvía a acompañarme, insuflando aliento en mis venas. Con esfuerzo titánico, enderecé la espalda y miré de nuevo el tramo colapsado. La voz no me ofrecía instrucciones explícitas, pero el tono transmitía una promesa: aún había un camino. Cerré la mano en un puño, sintiendo el latido de la mano contra la madera. Inspiré profundo, llenando los pulmones de aire gélido, y repetí en mi mente: asterisco asterisco confía, permanece, asterisco asterisco. La orden interior apagó el murmullo de la desesperación y sustituyó el vértigo por una calma tensa. Comencé a evaluar las piezas de madera sueltas. Un entablado desprendido al lado derecho formaba una bisagra inestable, pero lo suficientemente estrecha como para sostener mi peso unos segundos. Con cuidado extremo, introduje la mano en el hueco, palpé la madera podrida y hallé una rama secundaria que actuaba como soporte. Sujeté la rama con ambas manos y la jalé con un crujido amargo. La rama cedió 1 centímetro y luego otro. Con el corazón latiendo en mis oídos, sostuve la rama en su sitio, me incliné hacia adelante y apoyé la rodilla vendada en una astilla sólida. El dolor me fulminó de nuevo, pero el susurro interior me ordenó: asterisco asterisco permanece firme, asterisco asterisco. Aquel impulso me dio la fuerza para encarar el siguiente movimiento: extender la pierna sana y apoyar el pie en un tablón superior, firme y seco. Con ese pie de palanca, empujé el tronco del cuerpo hacia arriba, contrayendo los músculos del muslo y los brazos al unísono. El crujido de la madera se mezcló con el latido de mi sangre, y sentí como la rodilla herida soportaba el primer destello de tensión. Un fladeo escapó de mis labios, pero me mantuve erguida unos segundos, comprobando que no cediera la rama. La voz interna reactivó su vigor: asterisco asterisco lo lograste, establece tu posición, asterisco asterisco. Con esas palabras palpitando en mi mente, apoyé la otra pierna con cautela, pensando cada músculo. Un segundo crujido más suave confirmó que la madera resistía. Y en ese momento, entendí que no debía rendirme a la desesperación, sino convertir la soledad en un campo de ingenio y voluntad. Me sostuve unos segundos más, recobrando el aliento y dejando que la presencia invisible anclara en mí la seguridad de un nuevo propósito. Luego, con el puño en alto y el murmullo resonando en mi mente, me dispuse a planear el paso final hacia la boca del pozo: un último salto corto, un esfuerzo controlado y preciso. Mientras cambiaba de posición, la voz finalizó su susurrante intervención con un eco prometedor: asterisco asterisco cuando des el último salto, estaré siempre aquí, asterisco asterisco. Y con esa promesa, comprendí que, aunque mi piel marcara la fractura, mi espíritu y aquel canto secreto habían tejido una alianza indestructible. El susurro final: asterisco asterisco cuando des el último salto, estaré siempre aquí, asterisco asterisco, se deslizó por mi mente como una caricia poderosa. Aún en el borde inestable de esa escalera colapsada, sentí nacer una determinación renovada. Mi cuerpo, magullado y agotado, había resistido el crujido de huesos vendados y los embates del frío húmedo. Ahora, mi ingenio y mi fe en aquella presencia invisible tomarían las riendas de la supervivencia. Lo primero era asegurar un método para llamar la atención, pues, a pesar de mi cercana posición, nadie del equipo había respondido a mis gritos y golpes anteriores. Mis recursos, escasos, debían administrarse con cuidado. Rebusqué dentro de la mochila y hallé 2 pequeños fragmentos de espejo de bolsillo, objetos para reparar la fotografía que llevaba para documentar fachadas. Con manos temblorosas, deslicé a uno de los fragmentos hacia afuera y recolocé el otro junto al primer saliente de madera que había usado para trepar. Allí, incrusté el espejo en una grieta con barro pegajoso, orientándolo hacia la boca del pozo, de modo que, con un golpe preciso, pudiera reflejar la luz de la luna o, mejor aún, la linterna de mis rescatistas. Mi siguiente paso fue improvisar un mecanismo de señales sonoras. Encontré en el fondo del pozo la correa de cuero de mi botiquín, la desaté y, con cuidado, rasgué pequeñas tiras para que actuaran como lengüetas resonantes. Atornillé un clavo oxidado del armazón de la escalera en un saliente seguro de madera. Luego colgué una de las tiras de cuero en el clavo, ajustando su longitud de modo que, al golpearla con un trozo de roca pequeño, produjera un tintineo metálico. Aunque precario, aquel timbre sería audible en la noche, rebotando en las paredes rocosas. Con el timbre improvisado listo, vi los primeros golpes de prueba. El sonido,
Un tintineo áspero pero reconocible retumbó en el pozo, generando ecos que parecían dialogar con la roca. Esperé en silencio. Tras unos segundos, no escuché respuesta, pero mi fe en la voz que me había sostenido me hizo repetir la señal. 3 toques seguidos, tin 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 tin. Aunque la oscuridad no reveló movimiento alguno, confié en que, tarde o temprano, alguien escucharía el canto de mi necesidad. La maniobra siguiente fue alimentar mis fuerzas. Mi botella de agua, ya racionada, apenas me ofrecía un sorbo diario. Junto a ella, hallé un par de barritas de cereal con frutos secos que habían sobrevivido al barro. Con lentitud meditativa, las partí en pequeños trozos y las introduje en mi boca seca. El crujir seco y la dulzura me dio un breve frenesí de energía, insuficiente para sanar, pero capaz de alegrar mi mente. Cada bocado lo marcaba con un murmullo interior. Asterisco asterisco avanza, un paso más, asterisco asterisco, como si la voz misteriosa me alentara a no consumir esas reservas de forma prematura. El plan para la extracción final se asentó en mi mente como una ecuación de supervivencia. 1. Utilizar el timbre de cuero para avisar a cualquier rescatista que patrullara la boca del pozo. 2. Reflejar luz de luna o de linterna con el espejo en caso de acudir un equipo de búsqueda. 3. Saltar con cuidado el tramo colapsado para engancharme de la última sección de escalera. 4. Aferrarme al borde del pozo y descender apoyada hasta quedar a la altura de la escalera establecida. 5. Arrastrar mi cuerpo herido hacia el lado iluminado, donde alguien podría verme o escuchar el tintineo. Con el plan en la mente, me acomodé en la escalera quebrada. La luna, ahora alta en el cielo, proyectaba un haz plateado que entraba directo por la boca del pozo. Alineé el espejo en una grieta alta, levanté la mirada y, en un movimiento seco, lo giré hacia la luz. El haz reflejado rebotó en la pared rocosa con un brillo intermitente. Me mantuve en silencio, consciente de que aquel destello podía ser la señal clave. Repetí el tintineo con la correa de cuero, tin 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 tin. Esperé apenas unos segundos, suficiente para retener la esperanza. Justo cuando estaba a punto de golpear de nuevo, percibí un crujido arriba, como el roce de botas sobre la grava. El sonido, tenue pero inconfundible, me devolvió la energía. Alguien había respondido a mi señal. El corazón me retumbó en el pecho, retorciéndose entre el miedo y la fe. Con esfuerzo, giré la cabeza hacia la salida y pude distinguir, en la penumbra exterior, la silueta de un operario con casco y linterna. La linterna osciló y el haz de luz bajó, describiendo un arco que cayó en llamas sobre mí, iluminando mi rostro bañado en barro y sangre. No hubo aplausos ni gritos, solo su respiración contenida y el haz lumínico que me alzó de la desesperación. Antes de responder, hice una señal con la linterna con el espejo, 3 destellos rápidos. El operario repitió el gesto. El eco de la solidaridad retumbó en mi mente, la promesa del canto y el murmullo interior cobraron forma. Asterisco asterisco has resistido, ahora vendrán manos amigas, asterisco asterisco. Con el plan activado y el rescate próximo, sentí una descarga de alivio y gratitud. La soledad que había envuelto el pozo 4 noches atrás se disipaba ante la certeza de que alguien, guiado por 2 señales de ingenio y 3 destellos de luz, había roto el silencio subterráneo para traerme de vuelta al mundo libre. 3 semanas después del rescate, me encontraba en la sala de rehabilitación del Hospital Regional de la Sierra, con la pierna inmovilizada en una férula de fibra de carbono y rodeada por anclajes metálicos para estabilizar la fractura. Aún así, mi mente no dormía, memorizaba cada nota del canto que me había salvado, como quien aprende un poema de vida y esperanza. Cada mañana, al abrir los ojos, recordaba el abismo del pozo y las noches en que aquel ser de otro lugar me susurró nanas, himnos y tambores celestiales. Fui capaz de reconstruir la partitura en mi cuaderno de notas, docenas de compases, ritmos y letras fragmentarias que, en el silencio de la sala de rehabilitación, reproducía mentalmente para no olvidar la melodía que había bebido mi desesperación. Las sesiones de fisioterapia fueron duras, ejercicios para recuperar la flexión de la rodilla, drenaje linfático para la inflamación y masajes de tejido profundo para evitar adherencias. Cada vez que el dolor punzante amenazaba con vencer mi ánimo, evocaba el susurro que interrumpió mi rendición bajo tierra. Asterisco asterisco confía, permanece, asterisco asterisco. Ese mantra musical se convirtió en mi talismán emocional, un puente entre mi cuerpo maltrecho y la voluntad inquebrantable. Al alta,
Organicé con mis compañeros de restauración un evento en la cantera. Instalamos un pequeño escenario junto al hueco del pozo, cubriéndolo con tablones resistentes y cuerdas de seguridad para impedir accidentes. Sobre el escenario, coloqué mi cuaderno de partituras improvisadas y un micrófono conectado a un altavoz portátil. Cuando el sol acarició las rocas rosadas de la cantera, me acerqué al micrófono y expliqué ante más de 50 colegas y voluntarios. Hace unas semanas, caí en ese pozo y fracturé mi pierna. Estuve atrapada sin esperanzas, hasta que una voz misteriosa empezó a cantar todas las noches. ¿Quién o qué era? No lo sé con certeza. Pero su canto me sostuvo, me dio un plan y me devolvió la voluntad de vivir. Al explicar cada tramo de mi odisea, las nanas, los tambores, el coral de voces y las palabras sagradas, la audiencia se quedó en silencio respetuoso. Luego, con la guitarra de uno de los voluntarios, entoné un fragmento de la nana que tantas veces me acompañó. Asterisco duérmete, mi niño, que el viento te arrulla, aunque el pozo sea oscuro, mi canto te empuja. Asterisco las palabras resonaron contra los muros de cantera y, por un instante, tuve la sensación de oír un eco desconocido, un susurro lejano que me guiñó un pacto de gratitud. Tras la presentación, invité a todos a depositar sus mensajes de esperanza en una caja de madera que planeaba enterrar cerca del pozo, como un testigo de fe para quien, en el futuro, pueda caer en sus entrañas. Hoy, con la pierna casi recuperada y mi trabajo de restauración reanudado, sigo llevando en mi cuaderno la partitura incompleta de aquel canto misterioso. Sé que nunca resolveré el enigma de su origen ni sabré si fue un fenómeno sobrenatural o la alucinación de una mente al límite. Pero esa prueba de voluntad me enseñó que, cuando las sombras te rodean y el cuerpo te falla, un canto, real o imaginado, puede encender un fuego interno. Mi legado no es solo la piedra reparada, sino la semilla de fe que brota en cada nota. Si alguna vez te encuentras en tu propio abismo, escucha el silencio. Quizá descubras un canto interno que te devuelva la fuerza para trepar hacia la luz.